Шагом! Марш! Ахьӡ-аԥша апарк аҿаԥхьа есышықәса еиԥш сынтәагьы аргәҭақәа шьаҿеиқәшәала ииасуеит. Цәыббра 30 аиааира амш 30 шықәса ахыҵра аныҳәатә усмҩаԥгатә рҽаздырхиоит. 600-ҩык инареиҳаны Аԥсны аруаа разыҟаҵара дахәаԥшуеит атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Архәҭақәа рнапхгаҩцәа ирыдыз адҵақәа зегь нарыгӡеит ҳәа азгәарҭеит. Хымз ирҭагӡаны ирылдыршаз алҵшәа аадырԥшит. Апарад аҽазыҟаҵара ҳаҿын акыраамҭа, иахьа аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵара амш мҩаԥысит, даарагьы ибзианы имҩаԥысит. Аԥсны жәлар зегьы ирыдысныҳәалоит Аиааира ду амш, ирзеиӷьасшьоит зегьы агәабзиара, агәамч, ҽаанбзиала ҳазегьы Анцәа ҳнаишьҭааит, иааиуа ашықәс ҿыц еиҭах еиҳа иаздуны ҳахаҵгылоит. Аҵыхәтәантәи аҽазыҟаҵарақәа аныхдыркәша ашьҭахь, атәылахьчара аминистрра актәи зал аҟны Аџьынџьтәылатәи аибашьраҟны игаз Аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭаразы аизара ду мҩаԥган. Ааԥхьара рыман Нхыҵ Кавказтәи асасцәа, аибашьра аветеранцәа. Минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аибашьраҟны иҭахаз рҩызцәа. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иқәынхо милаҭ рацәала еилоу ҳажәлар, Аԥсны абџьар мчқәа рыруаа, ҳаиашьаратә жәлар аҳәынҭқарра иҟоу хыԥхьаӡара рацәала аԥсуа диаспора иазгәарҭоит игәырӷьароу амш, Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иргаз Аиааира амш. 30 шықәса ҵуеит 1993 шықәса, цәыббрамза, хьӡи-ԥшеи зкым ҳаибашьцәа гәымшәақәа Егры аӡиас аҿы иҟоу аҳәынҭқарратә ҳәаа Аиааира абираҟ амш ахадыргылоижьҭеи. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны атәылауаа, асасцәа, гәыкала ишәыдысныҳәалоит, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ, аизҳара ӷьара, зегьы ирыцкны иалшазааит уаҵәтәи шәымш, ицқьазааит шәыжәҩан, ныҳәамш Аиааира амш шәыгымзааит. Аԥсны ауаажәлар аԥсреи абзареи ианрыбжьагылаз аамҭазы аиашара ахьчареи аиқәырхареи рзы иааз ауаа рацәаҩхеит. Рыжәҩақәа еидҵаны, амца иалсны Аиааира амш дырааигәеит. Мы прошли большой путь, положили на алтарь победы лучших и лучших сыновей наших, наших братьев Северного Кавказа, зарубежных наших братьев. Но мы с того дня имеем государство, с того дня мы живём, и о нас знает мир. Наше дело и впредь защищать свою родину, свою землю, и впредь держать дружбу с нашими братьями по крови Северного Кавказа и всех тех людей, которые пришли, когда нам было плохо, они все наши братья. Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика атәылахьчара аминистрра ахьӡала адныҳәалара ҟаиҵеит Приднестровиа Молдавиатәи Ареспублика Аԥсны ахаҭарнак Гари Кәпалба. Сегодня я как бы в двух ипостасях являюсь одновременно официальным представителем дружественной для Абхазии страны, Приднестровской Молдавской Республики. И вы знаете, что территориально это рядом с Украиной. Граница Приднестровской Молдавской Республики 408 километров, это граница с Украиной. Обстановка там очень, очень сложная, но при всём том ваши сослуживцы, приднестровские военнослужащие, несут также службу, как и вы сегодня. И мне поручено вот передать большой привет вам, поздравить вас от имени и Министерства обороны Приднестровской Молдавской Республики. Мира вам всем, мира нам всем. И я уверен в том, что мы в любой ситуации выстоим. Шәаамзила шәнеиааит, аус бзиақәа шәаԥхьа аашәԥыла. Ааԥхьара змаз асасцәа иреиуаз Аахыҵ Уаԥстәыла раԥхьатәи акомандаҟаҵаҩ Олег Тезиев еиҭеиҳәеит аибашьра аналага иҟаҵаз ашьаҿақәа ртәы. В 92-м году, в августе месяце, мы подписали Дагомысское соглашение о прекращении огня с соседней республикой. И первым же указом было мною подписано создание отряда в помощь братской Абхазии. Мой заместитель Валерий Хубулов был во главе этого отряда, направлен сюда. Я надеюсь, они не уронили чести. И мне очень нравится видеть вот такую организованную структуру Министерства обороны. Ну, по сути дела, элиту. Военные всегда были элитой народа. Я раньше бывал в Сухуми несколько раз. Но то, что я увидел сейчас, меня, конечно, потрясло. Великолепные места. Аибашьраан иаарԥшыз агәымшәара иахьагьы ҿырԥштәыс ишьҭыхны, аҟазшьеи алеишәеи, аҳаҭыри апатуи ирықәныҟәалатәуп ҳәа рабжьаргеит аруаа қәыԥшцәа. Владислав Григори-иԥа, иԥсаҭа шкәакәа хаат, аԥхьатәи амшқәа инаркны данцәажәа ашьҭахь, даараӡа ирацәоуп Аԥсынтәыла аганахьала аӷьараҳәа игылаз. Аха даараӡа ирацәоуп рчамаданқәа шьҭыхны ибналаз. Урҭгьы ҳхамышҭроуп. Аибашьраан иаҳхахгаз, Тҟәарчал аганахь иуҳәозар, амла иакуа, инҵәо, ирҿаҳҵо ҳамаӡамкәа, Шойгу иколонна аашьҭны, ацхыраара ҟаҵаны, ишахәҭоу еиԥш, ииаҳгеит, ауаажәлар рыԥсы еиқәҳархеит. Аҷкәынцәа аплен ахь иганы, рлымҳақәа хҵәо, рыхқәа хыҵәҵәо, ишахәҭам ирхымҩаԥганы ианҳауазгьы аан. Иахьагьы иоуп ашәарҭара, еилкаауп, аха ашәарҭара уацәымшәароуп. Ашәарҭара уаҿагылароуп, угәы ӷәӷәазароуп. Са исхыҵуаз убра 31 шықәса схыҵуан, командующий фронта саналырхыз. Исхыҵуаз 31 шықәса абри восточное направление зегь сеицыдырҵа, даараӡа ицәгьан. Бзиоуп, сахысхьан са Афганистан агьыха. Аха акгьы анумам, аибашьра даараӡа ицәгьоуп, аха укажьра умамкәа иувагыланы угәы ӷәӷәахоит. Аиԥылара аҳәаақәа ирҭагӡаны, иалкааны, аҳаҭыртә хьыӡқәеи амедалқәеи ахьӡырҳәага бӷьыцқәеи ранашьан. Аиԥылара иацҵан аконцерттә программа ала. Асҭанда Оҭарԥҳа, Саида Гәхаа, Абаза ТВ.